Baa lo pangana urang gaek ko, dak amuah nyo babini lai. Kan? Takok dek ibu, a sababnyo? Ndak takok dek ibu doh. Sadonyo lah layu, ndak amuah lai. Kan? Ha, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Malalo ka Ombilin, jalannyo rancak basimpang duo. Kalau lai pejabat ko disiplin, pastinyo capek datang tibo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Yang kita hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten 50 Kota, Bapak Ketua PGRI Kecamatan Guguak, Bapak Camat Kecamatan Guguak, Ibu anggota DPRD, Ibu Ketua, apa lagi tu? Ketua BKMT, Ketua Wirid Yasin, Ketua Aisyiyah Muhammadiyah, juga saya hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan semuanya sehat walafiat. Dan sangat saya hormati guru kepala dari PAUD sampai SMA, dan saya hormati anak-anak saya, guru-guru muda, yang ke mana saya pergi wirid, guru padusi ko banyak dari laki-laki. Jamaah haji, jamaah umrah, banyak padusi dari laki-laki. Kenapa begitu? Karena sekarang perbandingan laki-laki dan perempuan seluruh dunia 1 banding 8. Ma, Pak Kuat. Pak Kemenag, Pak Kemenag. A kama dicarian lakinyo nan tujuah lai? Anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko lai namuah dimadu. Iya kan? Urang kamatian bini sarupo ambo ko, indak lo amuah babini baliak. Iya kan? Nah, kok amuahnyo babini, tu matinyo, pensiunnyo tu kan dapek dek bini baru kan? Nah, tapi antah baa lo pangana urang gaek ko, dak amuahnyo babini lai. Kan? Takok dek ibu, a sababnyo? Ndak takok dek ibu doh. Sadonyo lah layu, ndak amuah lai. Kan? Ha, tu. Ekonomi layu, kulik layu, gigi guguak, uban lah batabu. Abih ko mintak buek rumah lo bini baru ko. Yo lai. Awak pensiun, pensiun BUMN, itu jauh bedanyo jo pensiun pegawai negeri. Ambo kapalo urusan konseling rohani, eselon 4 di tampek karajo ambo. Tapi bara pensiun ambo kini lah batambah-tambah tiok tahun tu, 2.190.000. Baa ka mambuek rumah untuak bini mudo tu? Iyo kan? Ah, tu sababnyo. Banyak pikia urang gaek ko lai. Seluruh orang pensiun siap-siap. Basolah pensiun, awak bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Jadi, nama nan ka pensiun, siap-siaplah. Ya kan? Nah, tapi nan masih bakarajo, apak wirid ka Sidempuan nak, taruih wirid ka Sibolga, sinan malang nan nasib padusi. Kok ndak manakiak gatah ka sawah, tumiknyo lah ratak-ratak, mukonyo dijilek ari, batihnyo basisiak. Nah, syukurlah kalian jadi guru. Di sampiang gaji batambah, ado lo tunjangan sertifikasi. Iyo kan? Iyo kan? Baa mangko baitu, adiak ambo tu jadi guru, pi lah pensiun. Iyo kan? Ha, tunjangan sertifikasi. Tibo di pagawai kantua bupati, ado tunjangan daerah. Kalau kapalo dinas ko makin gadang tunjangannyo. Ini ibu-ibu dan bapak. Iya kan? Tapi kalau pensiun, sadonyo abih. Ndak ado cieknyo lai. Nah. Iya kan? Makonyo ambo liek di Padang, banyak urang laki-laki mancari bini guru ko. Kutiko ambo masih karajo di Semen Padang, karyawan, karyawati kalau ka nikah, tu harus malalui kantua ambo, diagiah nasihat. Sakali 16 urang, sakali ka disidang. Itu labiah duo partigo bininyo guru se. Baa mangko guru ko se kalian cari bini? Guru ko, Pak Ustaz, barasil mandidik anak. Pak Haji Agus Salim, amaknyo guru. Ki Hajar Dewantara, amaknyo guru. Emil Salim, amaknyo guru. Muhammad Hatta, amaknyo guru. Pak Azwar Anas, Direktur Utama PT Semen Padang, mambangkik batang tarandam, induaknyo guru. Ambo caliak, anak ambo dosen bahaso Inggris. Itu anaknyo kalas 1 SD lah pandai bahaso Inggris. Tu sudah tu, Ustaz, guru-guru ko ndak ado kakinyo, batihnyo, tumiknyo kumuah. Pai sakolah barasiah, pulang sakolah barasiah. Ado katiaknyo baun kambiang. Karano nyo pakai Rexona pagi-pagi tu. Sudah tu, Pak Ustaz, nan paliang manolong awak bana, nyo dapek tunjangan sertifikasi. Jadi urang bank picayo kalau ka digadaian SK-nyo. Ado lo pantunnyo dinyo. Buak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Avanza. Ah, tu nan gapuak tu. Iya kan? Jadi, apak-apak nan babini guru, bergembiralah. Ya kan? Banyak jatah guru. Amin. Amin. Cuma ciek pitaruah ayahnyo, sasuai jo hadis Nabi tadi. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Barang siapa yang hari sekarangnya kualitas mengajar dan belajarnya lebih tinggi dan lebih baik kualitasnya dari hari yang berlalu, itulah guru yang menang. Fahuwa rabihun. Nah, tadi sudah disebutkan oleh anak saya protokol, guru itu bukan mengajar saja, tapi mendidik dan mengasuh. Hendaknya dia seperti urang mamandian kudo, masuak aia dulu, baru kudo dielo. Lai tadanga dek kalian mangecek ko? Nah, itu. Jan payah mangecek, sajo jauah dari Padang, ya kan? Bagaimana membina silaturahmi, ya kan? Menenteramkan, ah, judulnya tadi? Dan itu butuh disiplin. Karena Islam agama disiplin. As-salatu ala waqtiha. Jadi, bagaimana lebih maju lagi, lebih baik anak cucu saya lagi yang diajar dari 10 tahun yang lalu. Harus ada peningkatan kualitas dan kuantitas. Ya kan? Tentunya guru juga tidak boleh monoton. Ya kan? Harus banyak membaca sebagai referensi, referensi curito, cerpen, itu banyak urang manarimo palajaran tu mantap. Ya kan? Kalau monoton se banyak anak tu takantuak. Samo jo ambo wirid kini ko, kalau serius se, ya kan? Ndak ado ambo sarupo sabanta ko, itu jamaah ko lalok se. Ya kan? Ko ustaz ko eleh ngaji, ngaji. Ndak jaleh anaknyo sampai lah, ancak lalok awak lah. Ya kan? Wa man kana yaumuhu misla min amsihi. Kalau hari sekarang kamu itu, apa saja profesimu, samo sajo tahun-tahun nan lalu, ndak ado peningkatan, khasirun. Maka kamu tu orang rugi. Ada yang lebih berbahaya lagi. Man kana yaumuhu syarran min amsihi. Siapa yang hari sekarangnya lebih jelek dari hari kemarin. Nah, coba guru muda, perempuan, janda, atau bazina jo nyo muriknyo anak SMA. Kiro-kiro baa guru nan model itu? Kalau di ambo rancak disiram sajo bensin, dipanggang. Ya kan? Tidak mengajarkan yang baik. Ayo, bapak-bapak, ibu. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ndak ada perubahan kita kepada yang lebih baik, kata Nabi, itu orang celaka. Fahuwa halikun, lai namuah awak cilako. Wailul likulli humazatil lumazah. Alladzi jama'a malan wa addadah. Fawailul lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Ibu-ibu guru, ibu anggota dewan awak nan kini ko lah bara kali periode, Pak? Bara, Bu? Mangko tanyoan ambo ndak urang guguah ko. Jawablah, lah bara periode. Bara, Bu? Hah? Ka ibu nan lah ditanyo lah bara? Lah duo kali sakali. Lah ampek periode. Barati adonyo mamikia rakyat. Bisuak piliah baliak. Yo lah ampek periode kan dipiliah urang taruih. Yo ado lo anggota DPRD ko sudah dipiliah, Pak. Samo jo manulak oto rusak, Pak. Lah iduik masinnyo, nyo lari, awaknyo tingga se lah. Kan? Kalau lalunyo ka kampuang-kampuang daerah pamiliahannyo tu, kaco otonyo nyo naiakan. Ni bapak-bapak, iko ndak paralu dipiliah lah. Kalau ampek kali baliau tapiliah, bisuak piliah baliak. Kalau ado bantuannyo kan. Tapi walaupun ado baliau manjanjian tadi, dapek 20 juta, kalau pambali lapiak sapanjang ko ka balakang, ndak sampai pitih 20 juta tu. Kecek apak ndak tahu ambo bali lapiak ko. Kalau iko lah sakik kaniang sujuik dinyo. Lapiak kini nan taba tu ha, lembut. Itu saguluang se, Pak, para jemaah, 150 juta. Ya. Ambo barani se bali tu, Pak. Dikambang se di banyak se sajik lai. Baiko jamaah, iko lapiak baru bautang se. Ah, lah tibo se, ado nan 10 meter, ado nan 15 meter. Cuito se, Pak. Kalau 20 juta kecek anggota DPR tadi, tu sakarek nan rancak. Saparampek dapek tu. Jadi awak sabanyak ko kini, ya, ambo ndak sato mangaluan pitih untuak pambali lapiak ko. Jawablah, jan naniang teh. Lai ado? Sebab salah satu dampak orang puasa itu, Pak, dia semakin dermawan. Karena apa? Karena harta dunia ini akan habis semuanya di dunia untuk keperluan kita. Kalau ndak kita bagi untuk akhirat, jadilah kita orang rugi. Berapa pahalanya kita berinfak ini? Apakah lapiak, apakah pembangunan musala nan lain? Itu para jemaah, kata Allah dalam Al-Quran, "Masalul lazina yunfiquna fi sabilillah." Orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah, kamasali habbah, samo jo mananam satu biji, ambatat sab'a sanabil, tumbuahlah nyo tujuah tangkai. Dalam satangkai 100 biji, 7 kali 100 bara? 700 pakalian jo surek An-Nahl kali 10. 700 kali 10 lah. 7.000. Itu ndak pahalo, Pak. Ndak pahalo. Pahalo tu lain lo. Pitih tu diganti dek Allah baliak. 7.000 kali lipek. Jadi, tidak ada orang yang pemurah yang bangkrut. Iya kan? Malah kecek urang Pariaman, Pak. Urang nan bangkarut, urang pancikik. Ari ujan payuang nyo kapik, inyo takaja onda nyo irik, kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik, akienyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Ah, itu orang yang bangkrut itu. Orang pemurah tidak pernah bangkrut. Jadi kaum muslimin, walaupun ado, ya kan, bantuan-bantuan yang akan dibawa oleh anggota DPRD, jan kito harok situ. Sebab setiap kita ini dituntut beramal kapan? Qabla an ya'tiya ahadakumul maut, sebelum kita mati. Jadi, kalau tadi Pak Ketua mangatokan, kok lai ado dari jamaah nan datang sabanyak ko, pambali lapiak, iya kan? Itu kita keluarkan, didatang se beliau. Kalau iko ko paliang-paliang 2.000 nyo isian urang. Iya tak? Iya kan? Ah, jadi berupa wakaf lah. Kalau iko namonyo infak. Ambo dibasuo di kotak infak ko, Pak. Pitih 100 kareh tu, ndak pitih 1.000 doh. Hanyo bungkuih jo plastik, ah, itu nan nyo masuakan ka infak. 10 buah bara baru tu? Ah, 1.000. Sadang sopir oto tu ndak muah narimo pitih tu. Apo lai Allah. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Jadi, bagaimana kita melaksanakan perintah Islam ini, bahwa Allah berjanji akan membayarnya berlipat ganda. Iya kan? Nah, jadi biko nama nan takana di ibu-ibu, bapak-bapak, nama nan lah manarimo tunjangan sertifikasi, misalnyo 7 juta, ah, diagiahan agak 2 juta, 5 juta dek awak. Ambo anak ambo karajo di Badan Diklat Provinsi, Pak. Itu gadang tunjadanyo tu dari gaji. Gaji 6 juta, tunjadanyo 9 juta. Bara nyo narimo tu? Ah, 15 juta. Ya kan? Diwakafkan sajuta kan dapat. Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Kenapa? Karena harta itu membawa matinya, diinfakkan sebelum mati. Itu dampak dari pelatihan bulan Ramadan meningkatkan kedermawanan. Bu, kalau awak baagamo Islam sajo, alah bisa masuak sarugo? Ya, ndak bisa doh, Bu. Urang Islam masuak sarugo, Bu, ya, iyo, tapi ado syaratnyo nan lain. Ado ndak guru-guru di Kecamatan Guguak ko nan baagamo Buddha? Baagamo Hindu? Ndak. Urang Islam ndak salat? Ado ndak nan guru ndak salat? Kalau ado guru ko ndak salat, mati se lah kalian. Lah nyo agiah karajo nan rancak dek Allah, indak salat. Ambo maangkek semen karajo ambo dulunyo, jolong karajo di Semen Padang tu. Ka Bukittinggi mambali sanjai, Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pegawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ah, salat, betul. Itu harian lepas. Kalau awak ndak karajo, sakik, gaji ndak iduik. Tapi ambo ndak sakikan dek Allah. Umua ambo sahari tu 21 tahun baru. 3,5 tahun, taangkek jo jadi karyawan. Tapi ijazah STM ndak ado. Mako sampai ambo pindah ka kantua, itu grade ambo hanyo grade 3. Jabatan helper. Apa itu helper? Kalau di dalam pabrik, maelo kabel las, manggolek-golek tabuang angin, manuka minyak gumuah. Kalau bahaso Inggrisnyo rancak, cleaning service. Ini kan rancak bahaso Inggrisnyo. Kiro manyampakan sarok. Ya kan? Tapi saya sabar saja. Akhirnya, setelah saya pindah ke kantor, ijazah pesantren saya laku, walaupun swasta, disederajatkan dengan MAN. Ah, sudah tu naiak se lai. Jadi, ado jo gunonyo ijazah tu, ibu-ibu, bapak-bapak, walaupun swasta. Karena yang paling tahu nasib kita ini Allah. Baitu ambo diangkek jadi karyawan, ambo mangecek sakali ka biyai. Ambo kampuang ambo di Baso. Ka urang gaek padusi ko babiyai, "Biyai, ambo lah jadi karyawan, ambo ka babini lai." Sia ka bini ang? Ado polwan urang Pasisia, aja lai ditembaknyo, ko. Ya kan? Kirolah nyo persiapkan dek biyai ko nan ka bini ambo tu anak mamak. Ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, pertama, dengan puasa halal bihalal, kita makin disiplin. Karena Islam agamo, jan ado jo masuak talambek, pulang capek. Ndak halal gaji kalian. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Tiok sabanta minta izin. Induak bako di anak pisang urang gaek awak maningga, Pak. Aduh, salah sajo. Induak bako di anak pisang urang gaek awak. Ah, nyo pai manjanguak, ya kan? 3 jam alun nyo baliak. Ah, anak-anak masuak di kelas ndak ado guru pangganti. Hanyo lah heboh. Itu haram gaji kalian makan. Iya kan? Harus disesuaikan. Kalau dapek ditingkatkan, biarlah jari awak balabiah. Kita dapat upah plus. Gaji dapek, tunjangan sertifikasi dapek, pahalo dapek. Itulah yang akan dicari. Itulah orang yang disebut rabihun. Iko kini ko salah gadang mah, Pak Kepala. Bangunan musala sekolah awak ko, ado ndak ko pitihnyo nan dari guru-guru, salain dari bantuan pemerintah? Hah? Oh, alumni. Ya Allah, masuak sarugo lah alumni tu. Ambo mangaji ulang tahun nan ka-114 di Parabek, ado alumni nyo tu lah menteri. Nyo tangguang duo lokal sekolah tu. Kini lah banyak lokalnyo sekolah di Parabek tu. Tingga anak-anak awak rajin se lai. Nah. Iya kan? Sekolah ka Parabek, baliak bareh ka Sirakuak, kaji semakin dapek, badan semakin gapuak. Ha, tu. Iya kan? Ha, tu. Ah, bagaimana pelajaran semakin dapat dikuasai oleh anak-anak kita? Itulah guru yang berhasil. Saya yang sangat kagum, Bu, ada Kanwil Kementerian Agama, Pak Haji Dalimi Abdullah Datuak Kayo. Gurunyo dulu di PGA, kemudian guru ko lah hampir pensiun, diangkek jadi guru kapalo di MAN. Ah, yang malantik muridnya, Pak Haji Dalimi Abdullah Datuak. "Maaf yo, Bu, indak baa doh nak," kecek guru. Dah bapak kanwilnyo dah. Itu guru yang berhasil itu. Iya kan? Anaknya lebih tinggi darinya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, dan kemudian pemerintah indak lo manyio-nyiokan. Guru ko dima-dimanyo di Indonesia kini kan di bawah pemerintah daerah kan? Ha. Nyo carian iko, iko, iko untuak guru. Ha, jadi ibu-ibu guru, ya kan? Binalah rumah tangga dengan baik. Kalau rumah tangga aman, sampai ka tampek karajo aman. Tapi kalau rumah tangga berantakan, ya kan? Tampek karajo awak maleh lo. Karano ati ko lah rusak sajak dari rumah. Bagaimana menjaganya? Penuhi tanggung jawab, terima hak. Ambo kecek ni anak-anak ambo nan padusi jadi guru ko, ndak ado tangguang jawab mambiayai rumah tangga. Walaupun gaji kalian gadang, tambah jo sertifikasi, nan jadi kapalo rumah tangga tu suami. Dia yang membiayai rumah tangga. أن تطعمها إذا طعمت. Yang memikirkan istri jo anaknyo ka makan, ka sekolah, berpendidikan, suaminya. Kalau selama ini dia mengontrak rumah, dia ingin rumah, وتكسوها إذا اكتسيت, untuk ada tempat tinggal tetap, maka suaminya yang memikirkan. Suami kami saketek pancariannyo, Buya, kami bantu baa. Ah, tu buliah. Iya kan? Mambantu suami buliah. Ado pantunnyo, ado. Si Muncak pai ka rantau, ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Jadi, kalau suami berkekurangan, ibu bantu tu gadang pahalonyo. Ya kan? Jadi, apak-apak basyukurlah nan babini jo baru. Jan dicarai-caraian. Kalau lah maningga sarupo ambo ko, Pak, ibo-ibo ati. Iya kan? Kadang-kadang ambo pamerang sarupo tadi tu. Tu dek ditingga bini, ya, Pak. Bu! Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Ambo bacoan, jan manangih, nak. Dari Bayang ka Talaok, balindiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanaknyo tinggi, badadu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Ah, nan kalian tangihan. Kalian ini tu, den. Ah, kalian manangih. Untuang sajo sajak bini mati, ambonyo viralkan dek Allah. Jadi, acok batamu ambo jo jamaah nan mode iko ko. Satiok jamaah nan rami ko, dalam ati ambo mandoa, "Ya Allah, masuaklah jamaah ko ka sarugo, ya Allah." Salah satunya jadi hiburan bagi saya, bahwa saya bersemangat menyampaikan pengajian kalau jamaah tu rami. Ya Allah, masuaklah guru-guru Kecamatan Guguak ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sadang lalok, ya Allah. Nan urang awak ko kan santiang manyambia, sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, sambia manuai bilalang dapek, sambia mandanga kaji mato lah lalok, kantuak lapeh kaji dah dapek. Tapi ado kalamahannyo. Lalok mandanga kaji, a kalamahannyo, Buya? Batanyo ambo dulu ka anak-anak ambo, ibu-ibu guru mudo ko. Sabalun Rexona ado jo Nivea, jua urang maubek katiak busuak. Kalau hika tu lah baru juo tu mah. Jadi, nan tahu ambo, ramuannyo taweh, kapua sadah, turisi. Iya kan? Ah, jadi kutiko urang manarangan ubek ko nyo lalok, nyo tanyo dek bininyo di rumah, "A ubek katiak uda dah?" "Taweh, kapua siriah, tarasi," kecek. Tarasi ko jaleh dari lauak kariang lapuak. Ah, itu nan dilumahan ka katiak, makin busuak. Ah, itu kalamahannyo kalau mandanga kaji lah lalok. Kok nyo tanyo dek urang nan tak pai, "A kaji Buya nan di YouTube tu?" Iya kan? Ah, salah sampaian awak. Tapi ambo ndak berang doh, kalau awak mandanga tu biaso takantuak. Tapi kalau nan mangaji ko lalok, a kaji nan ka nyo sampaian. Iya kan? Jadi, pertama, makin disiplin mengajar. Murid itu anak kita, jadi diasuh, dididik, bukan sekadar diajar. Iya kan? Ado lo, "A pelajaran nak kini, Bu?" Ah, caliak se di WA. Itulah ibu kirim tu mah. Ah, nan inyo nota lah sudah. Murid bakato murid se. Kalau model itu, itu kita mengecoh diri kita. Ya. Nan kaduo, gaji ko dibagi untuak pambali lapiak. Itu, Pak. Kok pilo kanyo agiah lah, Pak Ketua. Manjadi jamaah sabanyak ko harus berpartisipasi. Ya kan? Ah, nan dikaluaan bantuan dek ko nan diurus dek ibu anggota DPR, itu panumboknyo. Ya kan, kurang-kurang sampai kito tambah jo itu. Dan yang lain baliau sampaikan tadi, apa yang dibutuhkan, nan ka dijago silaturahmi. Nah, lai basilaturahmi bapak-bapak jo wakil rakyat ko. Sabananyo anggota DPR ko, Bu, nyo tinggi rakyat darinyo. Kalau bupati jo wakil bupati, ma nan tinggi? Tinggi bupati. Iya kan? Nah, kalau camat jo sekcam, ma nan tinggi? Tinggi camat. Tapi kalau anggota DPR jo rakyat, ma nan tinggi? Tinggi rakyat. Iya kan? Nyo wakil rakyat. Nah, rektor jo wakil rektor, ma nan tinggi? Ah, tinggi rektor. Nah, jadi, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, semoga anggota DPR ko nan mangkeknyo ka ateh tu rakyat. Nah, tapi banyak nan tak tahu, ndak takana sajo itu lai. Kan? Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ah, mudah-mudahan kita doakan ndak ado nan lupo. Kalau lupo kacang dek bijonyo, mangko bapak-bapak, itu alamaik sansaro kacang nan ka tibo. Jan lupo kacang jo bijo, jan lupo kacang jo, ma nan marasai kacang jo kulik? Marasai kulik. Tibo babi jo kulik-kulik tu makan. Kalau dek awak lai dikubak. Kita doakan wakil-wakil rakyat yang tahu dengan nasib rakyat, tapiliahnyo baliak. Bahagia rumah tangganyo, jadi anak saleh dan salehah anaknyo. Ado ambo danga di Jakarta, anggota DPR ko, anaknyo baduo sajo. Kan ndak bara biaya tu doh. Tapi disekolahan ka Amerika, nyo ndak sekolah sinan doh, jadi agen narkoba. Tu samo se ndak baranak, samo jo ndak baranak. Kalau anak ndak jadi urang saleh, samo jo ndak baranak. Ibu-ibu guru, walaupun anak awak ndak masuak 10 besar di sekolah, tapi nyo santiang baco Al-Quran, sarupo ustaz nomor duo tadi, itu akan jadi mahkota emas di akhirat nanti, dipasangkan oleh malaikat ke kepala ibu-ibu. Mangkonyo saragamlah pandapek awak sudah rayo ko, jago lai nak, salat subuah bajamaah. Itu nan ka dipakai manjago anak lai. Kabanyakan sajak dulu ambo danga, jago lai nak, talaik ang sakolah beko. Itu nan banyak. Itu diubah lagi. Bangun salat subuh ya nak. Kalau anak kita bangun salat subuh sama dengan kita ke masjid, lai mungkin nyo talaik sakolah? Ndak mungkin. Ndak mungkin. Jadi, Islam yang akan kita dahulukan. Karena Islam agama yang akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Ado ndak di Kecamatan Guguak ko guru kapalo nan tatangkok makan dana BOS? Ado ndak? Jan takuik lo Pak Guru ngecek kalau ado. Ado ndak? Ha, indak. Alhamdulillah. Di Padang ado. Iya kan? Ah, karano bapak-bapak, sebahagian pengangkatan kapalo jadi kapalo sekolah tu, Pak, ndak sesuai jo pendidikan inyo. Ha. Kemudian bapak-bapak, apak nan jadi bupati, nan jadi wakil bupati, jan diangkek guru ko, jan diangkek guru jadi camaik. Tu banyaknyo tampa di masyarakat di Padang, Pak. Nyo samonyo anak SD masyarakat banyak ko. Guru ko ndak ado dididik di IPDN. Ah, jadi camaik sajo. Ah, tu kebijakan kapalo daerah nan salah. Ado wakil bupati. Ambo sadonyo ka ambo sampaian, Pak, sabab ambo lah urang gaek. Lah 74 tahun, ndak ado nan gaek dari ambo siko ko. Ndak ado. Ambo nan paliang gaek. Berilah orang itu jabatan sesuai dengan keahliannya. Kalau diberikan, kata Nabi, jabatan urang tu ndak ahli, tunggulah kehancuran. Iya kan? Nah, tu. Ah, guru-guru karawitan. Iya kan? Ah, nyo angkek jadi kapalo sekolah. Dana BOS nan nyo lapia, Pak. Iya kan? Ah, masuak ka pinjaro. Tibo pinjaro tu sakik itu sajo. Lai lapeh tibo di pinjaro tu, lai tibo di lua mati. Iya kan? Jadi, nan halal-halal salah ka dimakan, supayo ati kito ndak rusak. Sarupo ambo ko salah, ndak ado nan ka ditangkok KPK, ambo yakin. Iya kan? Batua. Mangaji ko, ndak ado ambo agiah honor ko doh, Pak. Bara ka diagiah urang. Cuma urang di Payakumbuah tu tahu kan jauah dari Padang, ha. Ha, ini kan. Jan disamo sabananyo dari Padang. PGRI lo nan ado lai. Atu raso dibawo naiak, pareso dibawo tu. Kan? Atu. Kan? Atu. Atu ko namo ambo tu Ustad. Lai tahu ibu arati Ustad? Untuang sayuik tapi dapek. Kalau guru bahaso Arabnyo ndak ustad doh, ustaz. Pakai zal di balakang, ustaz. Ni ado urang nyabuik ustaz. Nah, ado, ado. Malah di baso kampuang ambo sutek kan. Anu tu lah jadi sutek kini. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Nah, ambo yakin ndak ado ambo ka dipareso KPK ka tu, Pak. Ya kan? Ini nan kaduo, tukang palak ndak ado di jalan. Ya kan? Awak jadi ustaz ko ndak ado urang malak di jalan, Pak. Kalau sopir, gaji ndak bara doh, nyo palak doh. Ya kan? Ha, tu. Kaum muslimin, ibu-ibu, guru kan ndak ado jadi palak urang kan? Karano karajo mulia mencerdaskan anak bangsa. Tetaplah itu kita bina lebih baik dari masa-masa yang lalu. Jangan kita jadi orang rugi, jangan jadi orang celaka. Jadilah orang menang. Bu! Alah pai studi bandiang ka Amerika. Pai lah agak sakali. Sadang ambo nantak guru, lah sampai ambo ka lua nagari. Nah itu, kiro di lua nagari ko banyak urang Minang. Iya kan? Mandanga di YouTube tu kan mandanganyo tu ingin nak mancaliak. Iya kan? Ah, mangko nyo undang ambo ka sinan. Ah, labiah-labiah di lua nagari tu, Pak. Gadang lo honornyo pado di Payakumbuah ko lai. Itu kan. Itu lai. Sabab jauah nagari nan dituruik. Sadang anggota DPR ko, Pak, nyo parjuangan bara gajinyo taun nan katibo lai. Nyo parjuangan tadi tu. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu nampak. Labiah-labiah DPR RI. Jadi Indonesia ko ambo pantun ni ciek deh. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai NKRI kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Itulah keadaan nagari awak. Makanya guru-guru harus semuanya bekerja keras, bagaimana mendidik anak kita seimbang antara pendidikan agama dengan pendidikan dunia. Sabab anak awak nan dididik kini, kalau alun kiamaik ari, 30, 40 tahun nan ka datang, inyo lo nan ka jadi pemimpin. Kita bentuk lembaga yang telah kita tanam itu sebaik-baik lembaga, maka daunnya akan bercabang-cabang ke atas. Jadilah pemimpin yang baik anak-anak kita yang dididik sekarang ini. Maka itu tanggung jawab ibu-ibu dan bapak guru semuanya. Ya kan? Ndak ado alasan lai. Pemerintah lah cukuik maagiah kesejahteraan ka awak. Dahulu induak ambo jadi guru, ibu-ibu, bapak-bapak, ndak batarompa. Tamat kelas 6 SD dulu lah bisa jadi guru. Ya kan? Ha. Bu! Lai ndak lalok, Ibu? Ambo ulang baliak, lai ambo sato manyumbang lapiak ko. Ambo carito lah, ado anak di Amerika, namonyo Edward Kelly. Nyo jadi anak yatim, kutiko nyo umua 10 tahun. Jadi anak piatu, lah baumua 10,5. Jadi, induaknyo jo ayahnyo batirik se maningga. Nan ditinggaan dek urang gaeknyo pambali makanan untuak satahun, ndak ado warisan. Kecek gaeknyo, barangkali ndak ado warisan untuak awak. Kalau ayah maningga, satahun pitih ado untuak pambali makanan, sudah tu ndak ado lai. Bakarajo yo nak. Jadi, lah abih pitih pambali makanan tu, karajo ndak dapek. Lah, ma urang manarimo karajo umua 10 tahun? Tukang sol sapatu se ndak picayo urang. Tukang parkir ndak picayo urang. Tukang basuah piriang di rumah makan ndak picayo urang. Jadi, ndak bisa ditahan. Nyo mandakek ka kadai, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. "A nan bisa dibantu, Bang?" Yo, kali ko kan mintak kue, tapi takana pasan amaknyo liak. Wah, nyo mintak-mintak. Urang mintak-mintak tu hadir nanti di akhirat, mukonyo ndak badagiang. Ndak ado dagiang mukonyo. Nah, jadi urang mintak-mintak ko ndak urang miskin sajo, Pak. Mintak proyek, mintak pangkek. Manjilek ka ateh, manjilek ka bawah. Urang mintak pangkek. Iya kan? Ah, takana pasan amaknyo ko ndak ado doh, Diak. Uda salah kentuk tadi mah. Uda jan bohong lo jo awak. Awak caliak muko Uda pucek, kaki Uda maretek, Uda kalaparan kan? Ah, nyo ambiak ka lakang. Kue namonyo kini, urang imbauan sapanjang jalan, sandwich. Kiro balampih-lampih kue tu, baso Inggris tu yo. Ado roti, ado sayua, ado talua, ado dagiang. Ah, susu kambiangnyo sagaleh gadang tu. Bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang tu. Kami banyak diagiah rasaki dek Allah. Siko se lah abang makan malakik dapek karajo. Kok amuah abang siko karajo mambantu kami rancak bana. Rupo ado ibu, ndak baranak, ibu tu kayo, elok. Bialah ambo se maambiak ewor kali ko. Nyo sekolahan ibu tu. 16 tahun kemudian, dia sudah jadi dokter spesialis penyakit dalam. Dipicayo lo jadi direktur rumah sakit kanker. Anak ketek umur 8 tahun tadi itulah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro, dapek kanker payudara. Nah. Panyakik ko lah parah, Bu. Ewor kali ko dokter taat nyo mandoa, "Ya Allah, adiak nan sakik ko, adiak pamurah ko, ya Allah." Kan anak yatim 10 tahun nan lalu, 16 tahun nan lalu. Anak yatim tu ambo, ya Allah, Engkau kan tahu, ya Allah. Bantu ambo, ya Allah, sehatkan anak ko. Ndak ado dokter nan ahli, ndak ado ubek nan paten. Nyo mandoa siang malam sambil marawat pasiennyo tadi. 6 bulan sehat, Bu. Dipareso ndak ado urek kanker tu lai. Iya kan? Tapi kutiko ka mambayia, ndak tangguang mahanyo tu, manangih anak tu. Mendengar anak itu menangis, tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Saya tidak pernah lupa denganmu. Kamu yang lupa dengan saya. Saya adalah Ewor Keli, anak yatim 16 tahun yang lalu, yang engkau beri makan dengan susu kambing serta roti bakar dengan izin Allah. Sekarang Allah membalasmu, Dik. Kamu tidak bayar lagi, pulanglah." Ndak jadi nyo mambayia doh, Bu. Sidakahnyo aia susu kambiang. Indak karpet untuak salat, ya. Itu sidakah. Aia susu kambiang sagaleh, roti bakar ciek. Nah. Ya kan? Ako ibu sambia mandanga kaji, diagiah lo kue. Ah, indak, iyo basidakah, iyo sampilik kariang bana. Bu! Sampai sinan se curitonyo, Buya? Ndak. Kiro anak tu lah sehat, ndak tangguang rancak. Nyo bakemo-kemo tu capek rambuiknyo tumbuah baliak. Sampai rambuiknyo ka jantuang batih tagerai. Akhianyo basuo di Ewor Keli ko baliak, kutiko check up baliak. Iya kan? Baitu saketek Ewor Keli ko mancaliak. Deh, rancak bana adiak ko kironyo. Ndak tahan atinyo doh, nyo lamar sajo jadi bininyo. Itu kalau urang taat, nyo ndak mau pacaran doh. Pacaran ko samo jo kredit Honda, lamo lansainyo. Jadi rancak ni nikah. Akhianyo nyo lamar dek dokter Rewat Kelly ko, pasiennyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Guguak. Ah, kato Rewat Kelly ko malamar, balabuah kapa di muaro, Diak. Sarek muatan buah palo. Manompang pulo toke cangkek, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Kalian salin pantun tu. Kanai atinyo. Iya kan? Kini ambo tanyo ibu-ibu dulu. Ibu-ibu sudah sakik kareh. 6 bulan dirawat, indak mambayia. Dokter nan marawat tu direktur rumah sakik, nyo lamar ibu jadi bininyo, ibu tulak? Ah, tu iyo tu. Kalau ditulak tu mamutan sate danguang-danguang awak tu. Nyo baleh lo pantun ko di anak tu. Jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Guguak. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Ndak sampai sapakan doh lah babunyi se organ tunggal. Ha, nikah urang. Ado musala dakek rumahnyo, alun siap lai. Saparo siap baru, nyo siapkan baduo jo bininyo tu. Inyo baduo tu. Ako lapiak musala ko ndak awak. Lai ka basamo-samo awak. Ka nyo bantu lo di ibu anggota DPR. Ah, kalau ndak amuah awak, berang Allah ka awak. Jadi, pabilo ka ibu agiahan ka pak pangurus, silakan saja. Saya hanya mengulas dari sambutan beliau tadi. Semoga ibu-ibu guru nyo naiak nyo gaji dek pamarintah. Naiak nyo sakali tunjangan. Ibu-ibu nan kamatian laki, dapek laki baliak. Ambo doakan ibu-ibu sukses mengajar. Bapak Dinas Pendidikan berhasil mengendalikan Departemen Pendidikan ini. Bapak Bupati berhasil membina seluruh orang 50 Kota. Lebih dari itu, ananda yang muda-muda ini saya doakan bahagia dengan suami. Mudah-mudahan ananda semuanya masuk surga. Amin, ya Rabbal. Buliah ambo bapantun ciek? Di ma latak jalan ka Guguak, manurun dari Batu Ampa, sabalah suok aka baluruih, tampak nan dari Sungai Janiah. Di ma tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.